M'excuse, faut que je tourne la page. La bonne page, parce que c'est la première fois que je la chante. Un poêlon, un pigeon, un abri et la pluie, et un rond d'illusions sur le front. Un ami, un fusil, un perron, un cruchon, c'est la vie que mon vit le roi Louis. Y'a le fil de fer, le filament, le fil d'or, le fil d'argent, le philanthrope, le fil de l'eau, fil conducteur, fil d'Ariane, fil de la Vierge, le philistin, le fil de soie, le fil muet. Y'a le filet de voix, le filet de pêche, le philosophe, filtre pour l'eau, fil barbelé, filtre d'amour, filouterie, filasserie et philomène, fil à fuseau, philatélie, fil ton chemin. Un cours d'eau, un canot, un corbeau sur son clos, et sa peau de chapeau sur ses os. Vieux chapeau, vieux manteau, vieil auto, vieil anneau, vieux pas beau, vieux grelot, vieux bozo. Et voilà. P, ça peut te servir dans le film? C'est le 7 mai 1945, aux premières heures de la nuit, que prenait fin en Europe la guerre la plus désastreuse de l'histoire de l'humanité. Elle avait duré 5 ans, 8 mois et 6 jours, après avoir laissé sur les champs de bataille et dans les villes environ 40 millions de cadavres. Oppresseurs et opprimés sortaient de ce charnier, le cœur en lambeaux et l'esprit en déroute. Mais ils n'avaient plus qu'un choix, reconstruire leur monde. Né en Mauricie, Félix est un fils authentique de la nature. C'est un homme de trouvailles, un enfant ébloui, un écrivain qui aime toucher à tout, à la radio, à la scène, au roman même, comme Pieds nus dans l'aube. Et malgré les réticences du grand public, rien ne l'arrête. Il fera un jour du cinéma et il écrira pour la télévision. Mais c'est 1950 qui marque le point tournant dans sa vie, dans sa carrière. Découvert par l'impresario français Jacques Canetti, il part pour Paris et le 22 décembre de la même année, il débute à l'ABC et c'est le triomphe. Paris l'étreint dans ses bras et le surnomme le Canadien. Avec sa belle tête aux cheveux bouclés, ses yeux pleins de rêves et sa voix profonde comme sa terre natale, la fraîcheur de sa poésie et cette idée de liberté qu'il charrie avec lui. Et puis, sa très grande simplicité en font de lui, du jour au lendemain, une grande étoile. Paris, Saint-Germain-des-Prés, Montmartre, les artistes, les écrivains, les poètes, tous reconnaissent en lui un frère de sang qui, à sa manière, les délivre un peu de leur sentiment d'oppression. Et Félix, lui, découvre le Paris de l'après-guerre. Au cœur meurtri, mais qui sait sourire et applaudir, malgré sa tristesse et à travers ses larmes. Paris, la ville lumière, la seule, l'inimitable, se compose en réalité de plusieurs cités. Celle des touristes, celle de la gloire et des souvenirs, celle de la mode et de la politique, et si tu montes là-dessus, comme dit la chanson, tu verras Montmartre. L'un des plus grands centres artistiques et littéraires de la France et du monde entier. C'est là qu'en ce moment, un jeune écrivain et chanteur de la Tuque, province de Québec, atteint au succès international. Dans la journée, Félix Leclerc, sa femme André et son fils Martin se baignent dans la vie grouillante et colorée des trottoirs du Montmartre traditionnel. Combien de chansons déjà naquirent ici? Depuis 2 ans qu'ils y habitent,
Ils ont eu le temps d'en apprendre les tours et les détours, de se familiariser avec le mouvement et le bruit, de choisir leur boutique préférée et de lier connaissance avec une foule d'artistes et de bohèmes qui adorent toujours discuter à perdre haleine d'art, de religion, d'amour ou de politique. Qui veut vivre heureux à Paris ne doit pas craindre de marcher. Et la promenade vous ramène fréquemment sur les bords de la Seine. C'est là, dans une péniche, que vit un autre couple canadien, la sœur de Leclerc, Cécile, et son mari, qui étudie la médecine à la Sorbonne. Ceux-là ont résolu le problème du logement au cœur même de Paris. À la maison, le travail ne manque pas. Leclerc est d'abord un auteur, et plus de 100 000 copies de ses ouvrages sont en circulation. En addition, il écrit paroles et musiques pour ses chansons, qui viennent de conquérir la faveur des Parisiens. Elles doivent leur succès, au dire de Maurice Chevalier, à leur naturel et à leur sincérité. Et comme tout artiste sincère, Leclerc se juge sévèrement. Mais il y a toujours un admirateur au moins. Chaque soir ramène l'heure de l'apparition en public et la fin de cette chanson attendra. À travers le quartier des chansonniers et des cabarets célèbres, Leclerc se rend aux Trois Baudets où il chante entre ses tournées en Europe. Il est en tête d'affiche depuis qu'il a remporté en 1951 le Grand Prix de la chanson populaire. Et pour ses auditoires, avides de nouveautés et de talents, il évoque dans ses chansons le pays natal qu'il n'oublie pas. J'ai pris le petit bonheur, l'ai mis sous mes rayons. J'ai dit, faut pas qu'il meure, viens dans ma maison. Mes jours, mes nuits, mes peines, mes deuils, mon mal tout fut oublié. Ma vie de désœuvrée, j'avais des goûts de la recommencer. J'ai repris mon bâton, mes deuils, mes peines et mes guenilles. Et je bats la semelle dans des pays de malheureux. Aujourd'hui quand je vois une fontaine ou une fille, je fais un grand détour ou bien je me ferme les yeux. Quel ambassadeur dans un pays où tout se termine, dit-on, par des chansons. Tout ça pour en venir à vous parler d'un petit magnétophone, un cadeau que ma femme m'a donné il y a quelque temps, sur lequel je jette les airs qui me passent par la tête le matin ou le midi. Voici, j'ai envie de vous faire entendre ça, c'est des extraits de chansons, c'est-à-dire c'est le processus de la même chanson qui m'a donné beaucoup de mal, que j'ai travaillé depuis le jour de Pâques à peu près. À tous les mois, j'en reprenais un bout, j'en reprenais encore un bout. Et ça commence par des cris, on dit des mots allemands, des mots russes, des mots latins, pour arriver à ceci. Tous ces écrits, tous ces essais, vous arrivez à une chanson. Si vous voulez, je vais vous la chanter, la chanson. Fini. Avec un ton plus bas, je crois. C'est pas tout à fait dans le même ton. On va regarder ça tout à l'heure, mais c'est pas tout à fait pareil. Cette chanson-là, qui est pas la meilleure, qui est pas très, très, très bonne, il s'appelle « Si tu crois ». Si tu crois que tu m'occupes, tu es plus sotte qu'un pigeon. Mais si tu crois que je t'aime, tu es folle comme un dindon. Prends la porte avec tes hardes, c'est pas moi qui te pleurerai. Je dis ceci par bravade,
toi partir, j'en mourrai. Je m'en vais, comme c'est pas bien, sans tes trésors, au beau et bien. Je t'ai donné un bouquet, parce que t'étais sur mon chemin. Le bel ami que je mets, c'est pas pour toi, mais mon chien. La vérité, quand tu passes, je te suivrai jusqu'à la mort. C'est mensonge, toi quand tu passes, c'est ma vie qui passe. Alors, je vais fermer ça parce que ça fait du bruit. Mais j'en ai une autre chanson ici, qui est plus récente et, à mon avis, qui est meilleure que celle qu'on vient de faire. Ça s'appelle « Vieux Bozo ». Un cours d'eau, un canot, un corbeau sur son clos, et sa peau de chevreau sur ses os. Vieux chapeau, vieux manteau, vieil anneau, vieil auto, c'est Bozo qui chante au fil de l'eau. Il y a le tour de champ, le tour de rein, le tour du monde, le tour à bois, le tour qu'on joue, le tour d'auto, le tour de taille, le tour de vis, le tour de broche, le tour taureau, le tour en joue, le tour à tour. Il y a le tour nickel, le tour de dos, le tour de disque, le tour à gauche, le tourbillon, le tour de sol, le tour de cochon, le tour d'horizon, le tour de Babel. Il y a le tour de sein, le tour de main, le tour est joué. M'excuse, faut que je tourne la page. La bonne page, parce que c'est la première fois que je la chante. Un poêlon, un pigeon, un abri et la pluie, et un rond d'illusion sur le front. Un ami, un fusil, un perron, un cruchon, c'est la vie que m'envie le roi Louis. Il y a le fil de fer, le filament, le fil d'or, le fil d'argent, le philanthrope, le fil de l'eau, fil conducteur, fil d'Ariane, fil de la Vierge, le filistin, le fil de soie, le fil muet. Il y a le filet de voix, le filet de pêche, le philosophe, filtre pour l'eau, fil barbelé, filtre d'amour, filouterie, filasserie et philomène, fil à fuseau, philatélie, fil ton chemin. Un cours d'eau, un canot, un corbeau sur son clos, et sa peau de chapeau sur ses os. Vieux chapeau, vieux manteau, vieil auto, vieil anneau, vieux pas beau, vieux grelot, vieux Bozo. Le Québec de la fin des années 40 semble engourdi par une politique d'un régime conservateur. Et il faut se tourner du côté des poètes et des artistes pour lutter contre la monotonie et l'ennui. En 1943, Félix Leclerc, enivré de liberté et riche de plusieurs talents, écrit et publie des livres plein de promesses et de fraîcheur, avec une prodigalité désarmante, des contes, adagio, des fables, allegro, et puis des poèmes, endentés, puis d'autres encore, et la jeunesse québécoise se les arrache. Il est l'auteur qui connaît le plus de succès au Québec, même si,
Dans certains milieux, on préférerait ne pas le reconnaître. Félix continue d'écrire. Et il chante ses propres chansons. Notre sentier près du ruisseau est déchiré par les labours. Si tu venais, dis-moi le jour, je t'attendrai sous le bouleau. Les nids sont vides et décousus, le vent du nord chasse les feuilles, les alouettes ne volent plus, ne dansent plus, les écureuils, même les pas de tes sabots sont agrandis en flaques d'eau. Notre sentier près du ruisseau est déchiré par les labours. Déjeuner servi! Si vous voulez manger, c'est le temps! Moi, mes souliers ont beaucoup voyagé. Ils m'ont porté de l'école à la guerre. J'ai traversé sur mes souliers ferrés le monde et sa misère. Moi, mes souliers ont passé dans les prés. Moi, mes souliers ont piétiné la lune. Puis mes souliers ont couché chez les fées et fait danser plus d'une. Sur mes souliers, il y a de l'eau des rochers, de la boue des champs et des pleurs de femmes. Je peux dire qu'ils ont respecté le curé, paye le bon Dieu et l'âme. S'ils ont marché pour trouver le débouché, s'ils ont traîné de village en village, je suis pas rendu plus loin qu'à mon lever, mais devenu plus sage. Tous les souliers qui bougent dans les cités, souliers de gueux et souliers de reine, un jour cesseront d'user les planchers, peut-être cette semaine. Non, mes souliers n'ont pas foulé Athènes. Moi, mes souliers ont préféré les plaines. Quand mes souliers iront dans les musées, ce sera pour s'y accrocher. Au paradis, paraît-il, mes amis, c'est pas la place pour les souliers vernis. Dépêchez-vous de salir vos souliers si vous voulez être pardonnés. Si vous voulez être pardonné. Tu vois quelque chose, toi? Non, pas encore. Tu es sûr que c'est ici? Je sais pas. La porte par où on est entré, là. C'est par là, je pense. Tu es sûr? Je pense. Sais-tu pourquoi ils nous ont fait venir? De moins en moins. Pas pour nous faire peur? Dis-toi, dis pas des choses. Hey! Qu'est-ce que c'est? Y a pas de mal? C'est un escabeau. En bois franc? Oui. Ah, c'est des plus dangereux. On dirait que c'est Félix Leclerc. C'est bien possible. C'est toi, Félix? Oui, c'est ça. Donnel, Lionel, je suis avec Pierre Baudet. Salut. Bonjour. Fait noir, hein? Oui, ouvrez. Qu'est-ce qui t'arrive encore? J'ai fait quelque chose de dur, je me suis fait mal. Pauvre Félix. Où est-ce que vous êtes?
Merci. Devant toi, fais quelques pas. Encore? Allô? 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 Il n'y a pas de lumière ici, non? C'est le rythme, si tu veux. Mais moi, je dis que faire une chanson, c'est avoir les deux pieds bien à plomb, bien solide dans un pays. On y vient au monde, on y vit, on y meurt. Ça peut être la mélodie, le rythme ou les paroles. Tout ça à la fois ou séparément. Mais une chose sûre, c'est que ça se sent. Disons, Donnet, toi puis moi, on habite la même rue. Ça veut pas dire qu'on verra les mêmes choses. Ni qu'on écrira les mêmes chansons. Justement. Ça sera deux chansons différentes qu'on fera. Seulement, les gens diront, voilà des gens d'un même pays. Moi, je me souviens qu'à l'âge de 20 ans, j'écrivais des chansons plus tristes, infiniment plus tristes et plus mélancoliques que celles que j'écris aujourd'hui. Aujourd'hui, il me semble qu'il n'y a plus de bonheur. Les situations sont plus heureuses que celles que j'écrivais autrefois. Un instant. Qu'est-ce que tu penses de ça? Pour ta tête, un oreiller, et pour tes yeux, un peu de ciel d'été, et pour tes mains, ma main à caresser. Et puis la mer pour lit, ma bien-aimée, à l'infini très loin des violons et des bergers vêtus en chevalier, 40 fous du roi, tout maquillés, des anges nous guettant à l'horizon. Je veux dire que dans une chanson, on peut exprimer des sentiments profonds. Une petite scène, un tabouret, une guitare, un micro et un verre d'eau. Il n'en faut pas plus à Félix pour créer sa magie. Provoquer la sympathie, susciter l'émotion et nous sensibiliser à ses rêves et à sa vision du monde et de la vie. Acclamé à l'ABC, Félix est engagé aux Trois Baudets pendant 2 ans. Et puis ensuite, il part en tournée, à travers les villes de France, de Suisse et du Proche-Orient. Son itinéraire ressemble au plus beau conte qu'il ait jamais écrit. Puis ensuite, il revient au Québec, sans hargne, comme un gagnant qui a conquis ailleurs la gloire que les siens lui refusaient. Et la ligne de son destin est désormais clairement tracée. Plus libre que jamais, plus jaloux que jamais de sa solitude, mais plus confiant que jamais en son talent d'écrivain, il continue à créer de nouvelles chansons, à publier de nouveaux livres, à faire de la radio, du cinéma, du théâtre, et surtout à enregistrer de nouveaux longs jeux. Là, quelque chose va bien. Ça marche? Voyons. Oh! Merveilleux conteur dans la vie parmi ses amis et ses proches. Il se livre très peu aux journaux et aux magazines spécialisés parce que ce qu'il a à dire, il l'écrit sous différentes formes, au gré de son inspiration, une inspiration qui l'attise chaque jour. Comme un enfant, il croit en ses rêves, qu'ils conduisent à son gré vers la France ou d'autres pays d'Europe, ou bien qu'ils le ramènent chez lui.
dans ce pays qu'il chante et qu'il aime d'amour. La mort a longuement vêtu d'écume blanche, fait rouler le billot pour que ton Silvio, elle lui lance des perles, des morceaux d'arc-en-ciel pour lui crever les yeux et le briser en deux. Silvio danse et se déhanche comme les dimanches, les soirs de chance, remous qui hurle, plancher qui roule, parfum qui saoule, reste debout. Silvio danse et se déhanche comme les dimanches, les soirs de chance, remous qui hurle, plancher qui roule, parfum qui saoule, reste debout. Sans ses âmes, arrivé hier sur la gelée, dans des taxis de luxe. Tovat Silvio Morin, et fait les deux mains guides. Sweeney, le gros Kévillon, Vincent, Albert Cousineau, Morel et la douceur, Albert Lebrun aussi, Duprat et puis la Roc, Lefebvre et Charbonneau, tous plus Ed McMillan, McPherson et Séguin, Marloin, Aurel Brière, Tourmaline et Nicolas, Trois Pouces et puis Morel, et puis Camille le Riva, Philippe Bien et le Cook. Qu'on ne voit pas ici, ils viennent de Valmorin, de Notre-Dame, du Lot, de la Tuque de Saint-Faustin, aussi de la Gatineau. On creuse un trou à la bonne place, on met le joujou dessous la glace. Jambes à son cou, on débarrasse, face sans grimace, c'est le sauvez-vous. Car il faut pas être là quand ça part, ça vous tue, ça vous couche, ça vous mord, ça vous traverse un gars de bord en bord, ça s'amuse à crever le plus fort d'abord. Bête des bois, ne bouge pas, le vent aussi. Reste tapis, même la montagne haut dans l'azur, met un nuage dans sa figure. Car il faut pas être là quand ça part, ça vous tue, ça vous couche, ça vous mord, ça vous traverse les gars de bord en bord, ça s'amuse à crever le plus fort d'abord. Qui d'entre vous, avec sa gaffe, va faire un trou pour que ça se dégrafe, celui-là viendra pas. C'est en chantant cet air de jazz que McPherson a pris le large. Sur son parka, une fleur sauvage, au-dessus de sa tête, un petit nuage, du soleil jusqu'à l'Occident, des diamants plein lac Saint-Jean, des symphonies de sous les flots, un homme tout seul sur un radeau. Ring. Ring, va McPherson, ring, ring, où'ce que ça sonne, ring, ring, regrette pas personne, la vague est bonne, bonne. Quand l'homme s'est vu au large tout seul avec la bouée éternité, qui lui jazz est au nez, a oublié le monde entier, à son enfance il a rêvé, il a revu sa vieille mamie, qui l'a aidé à débarquer. Ring, ring, viens McPherson, ring, ring, viens qu'on te donne, ring, ring, ce que t'as mérité, qu'on t'a jamais donné. Et tout est calme jusqu'à demain matin.
c'est la dernière année que la trêve m'a possédé. L'an prochain, ils vont me chercher pour m'avoir à leur chantier. J'ai de l'eau dans mes souliers, dans mes poches et mon tabac. Depuis que je suis arrivé, j'arrive pas à me faire sécher. Adieu la drave, la dynamite, je ferai le brave ailleurs qu'ici. Des billots pour le papier, des billots pour le carton, des billots pour se chauffer, des billots pour les maisons. Pas de billots, pas d'écrivain, pas de livre comme de raison. Ça sera peut-être aussi bien, mais peut-être aussi que non. Ma gaffe est faite comme un crayon de plomb. Avant le poète, j'écris des fions du long. Des billots pour le papier, des billots pour le carton, des billots pour se chauffer, des billots pour les maisons. Pas de billots, pas d'écrivain, pas de livre comme de raison. Ça sera peut-être aussi bien, mais peut-être aussi que non. Du génie du draveur sont sortis des barges effilées aux deux bouts, qui sautent sur les souches noyées et coupent les remous. Enfin, ils ont couru sur la trace du loup. La direction du loup, ses frontières du vent. Attraper à main nue la truite sous le caillou. Et vu du haut d'un arbre, la maison du géant. Ont deux montagnes à traverser, deux rivières à boire. Ont six vieux lacs à déplacer. Trois chutes neuves à mettre au lit, 18 savanes à nettoyer, une ville à faire avant la nuit. C'est pourquoi de forêt, ils ne sortent jamais. Où est-ce qu'on est rendu? Ben, à peu près à 3 pieds plus loin que tout à l'heure. Ouais, moi, je voudrais parler un peu d'équipement. Ah ben, c'est fou, l'équipement que l'office du film a pour se déplacer. Il y en a jusque dans le fond de la chambre de Martin. Des valises, des tuyaux, des lumières. Ah, c'est le soleil, ça. C'est pas un projecteur, c'est le soleil. C'est celui qui est naturel. Félix Leclerc, 28 première. Si l'océan frémit au toucher de ton doigt, que pensait mon ami quand tu te donnes à moi? Et oui, le même Félix qui nous parlait des fées, des châteaux, des saisons, de la terre, de la mer et du ciel, comme si tout ça lui appartenait, savait aussi écrire de très belles, de très tendres chansons d'amour. Travailler avec lui, chanter en duo avec lui, et avoir le privilège de rester avec lui pendant quelques heures dans son intimité. C'était merveilleux, c'était unique. Quand on chantait ensemble, je le sentais à la fois recueilli et vibrant, comme si, je sais pas, il fermait les yeux comme pour éprouver à l'intérieur de lui-même ce qu'il avait à exprimer. Lui qui était de nature un peu sauvage, il avait quitté la ville et il s'était retiré à la campagne avec sa femme et son fils. Et là, je pense qu'il était très heureux. Il y travaillait, il s'y reposait, en attendant de repartir pour des pays étrangers, avec sa guitare et ses chansons. Je me souviens, c'était en 1958 que le cinéaste Claude Jutras l'avait convaincu de faire un film avec lui dans sa maison de Vaudreuil. Un film bien modeste, mais qui reste un des plus beaux souvenirs que je garde de Félix. Mon ami, mon copain de musique et de poésie. Chanter avec lui, c'était comme de partir quelque part, en rêve.
C'est Félix Leclerc qui vous parle. Vous allez assister dans quelques instants à la pire des supercheries. L'Office national du film me proposait un documentaire sur Félix Leclerc. C'est ennuyeux et en plus, c'est difficile. Alors nous avons eu recours à un trucage. Je vais donc jouer l'homme qu'on surprend chez lui, mais qui a appris son rôle depuis longtemps. D'ailleurs, la farce a déjà commencé et vous êtes en ce moment dans la voiture des cinéastes en route pour Vaudreuil, chez moi. Tiens, bonjour! Mais je vous attendais pas aujourd'hui. Ça tardait, venez-vous-en. Vous voyez? Premier mensonge. Le tournage est commencé depuis plusieurs jours et ça fait trois fois que nous reprenons cette scène. Je fais maintenant comme s'il était urgent d'aller soigner mes poules qui, pour les besoins de la prise de vue, en sont à leur cinquième repas. Oui, j'ai des canards. Trois cannes, un canard. Ça, c'est un petit couple de poulettes belges, les mille fleurs. Des petites poules chinoises. C'est pas de la plume, c'est du poil. Tiens, un œuf. Une chanson? Une chanson? Ah bon, je savais pas. Mais tu le savais pas, écoute, ça fait trois jours que la fille de film. Elle savait pas. Mais on en parle depuis septembre. Observez comment elle va entrer en matière. Voyez cet air dégagé et naturel. Cela s'appelle métier et travail. Avis aux jeunes comédiens. Pendant que je te tiens, Félix, je voudrais que tu répondes à une série de questions que j'ai trouvées dans un magazine français. Ça concerne la chanson, je voudrais bien savoir ton avis. Je te demande pardon. Mais je réponds pas à des questions. Ça m'embête, tu sais que j'aime pas parler. Et à part de ça, je m'y attendais pas. La chanson est un mode mineur. Pourquoi t'y adonnes-tu? C'est un amusement pour enfants d'école. Une bagatelle. Et pour ne pas dire une niaiserie, un verre de petit lait pour primitif et naïf. T'es sérieuse? Ah, mon âge passe encore, mais au tien, Félix! T'as fait ça une grande partie de ta vie, tu continues? Qu'est-ce que tu vas apporter avec la chanson? Rien! Y a l'ouvrier qui meurt un soir de grande peine. Y a l'homme sans honneur qui n'a plus que sa haine. Y a le garçon trahi par la fille qu'il aime. Il y a cette mélodie de la douleur humaine. Et ceux qui décrivent les chansons, qui les bafouent, tu peux leur répondre en chanson? Qu'il se lève celui qui ne se paye pas 10 minutes, 10 minutes de calomnie par jour. Tiens, qu'est-ce que tu fais là, toi? Martin? Il est passé l'heure de te coucher. Tu peux t'étendre là, si tu veux. Pas de télévision, hein? On travaille. Oh, Tintin, bravo. C'est une bonne idée. Qu'est-ce que tu disais? Je disais que t'es pas savant. Tu réponds par des à côté. Je suis pas savant. Je sais que je suis pas savant. Ben écoute, Martin, si tu veux pas faire comme François Villon, écoute ça. Oh Dieu, si j'eusse étudié autant de ma jeunesse folle et à bonne humeur dédiée, j'eusse maison et couche-molle. Mais quoi, je fuyais l'école comme un seul mauvais enfant en écrivant cette parole.
ma paix que le cœur ne me fend. Tiens, Félix, regarde ce que je fais de mes questions. T'as gagné. Tu me fais plaisir. D'ailleurs, tu sais bien que je suis de ton avis en ce qui concerne la chanson. On peut tout dire avec une chanson. Philosophie, fantaisie, amour. Au même clou, mamie, ton tablier brodé et mon gilet troué. Ta tête si jolie, la mienne fatiguée sur le même oreiller. Celui des deux mamies qui s'en ira d'abord laissera l'autre mort. Nos faiblesses soudées comme troncs de pommier et les fruits sur le lit. La neige dans la porte nous empêche d'entendre celui qui crie dehors. Moi je n'ouvre à personne, ce que j'ai, je donne à toi chez moi qui dort. Regarde. Quand deux oiseaux se battront le matin sous ta fenêtre et que leurs cris aigus te sortiront du lit, ne cherche ni le piège ni le mal qui les agite ainsi. Regarde dans la rue, le printemps est venu. Et si tu as aimé, tu t'attarderas ce matin-là. Le ruisseau qui zigzague et qui court pendant des milles, fouillant tous les bosquets jusqu'au fin fond des champs, cherche la source froide qu'il appelle derrière les bouleaux blancs. Et tous deux réunis, confondus, tes ans iront mourir d'amour dans la mer maintenant. Quand tu dis que tu m'aimes et que tu danses au village avec tous les garçons qui ont cheveux bouclés, tu mens effrontément, alors moi demain je m'en irai plus loin que ce pays, plus loin que les nuages. Et j'enverrai la mort te tuer, cher visage. Regarde dans la rue, le printemps est venu. Et si tu as aimé, tu t'attarderas ce matin-là. Bonsoir, bonne nuit, rendez-vous bien. Je suis pas fâché que ce soit fini.
Dans un marais de gens mauvais, il y avait un vieux château au long rideau dans l'eau. Dans le château, il y avait Bozo, le fils du matelot, maître séant de ce palais branlant. Par le hublot de son château, Bozo voyait entrer ses invités poudrés de vieilles rosses traînant carrosse. Et la fée Carabosse, tous y étaient, moins celle qu'il voulait. Vous devinez que cette histoire est triste à boire, puisque Bozo, le fou du lieu, est amoureux. Celle qu'il aime n'est pas venue, c'est tout entendu. Comprenez ça, elle n'existe pas, ni le château au long rideau dans l'eau, ni musicien vêtu de lin très fin. Y'a que Bozo vêtu de peau, le fils du matelot, qui joue dans l'eau avec un vieux radeau. Si vous passez par ce pays la nuit, y a un fanal comme un signal de balle. Dansez, chantez, bras enlacés, afin de consoler pauvre Bozo pleurant sur son radeau. Ce joli papier blanc sur lequel nous écrivons, ils sont allés le chercher sur les lacs gelés, en plein pays des fées et des loups. De Buckingham, il faut débloquer la jam qui s'en bloque un peu plus loin. Coup de hache et coup de pied, dynamite et chaîne cassée. Sur le fond, la pluie glacée, pas de nouvelles, la fiancée. Les heures sont longues, les eaux profondes. Dans d'autres mondes, les femmes blondes. Oh, la gaffe, le galandor, les rapides et les crevards. Si on veut être là à temps, en même temps que le printemps, il y aura de la musique à plein, des voisins et puis du pain, de la bière et des matins, installés dans le jardin. Pour arriver au moulin de Buckingham, il faut débloquer la jam qui s'en bloque un peu plus loin. Coup de hache et coup de pied, dynamite et chaîne cassée. Sur le front, la pluie glacée, pas de nouvelles, la fiancée.